Mwankumbukira Kalawe mnyamata uja amene adatchuka ndi rap news uja amene anaimba nyimbo ya Dzuka Malawi. Tikukamba za amene uja chifukwa chakuti iyeyu panopa walankhula kuti maawadi aku Malawi ndi afeki komanso alibe value ina iliyonse. Koma izi anthu ambiri azilinganiza kwambiri ndi kusatenga mbali kwa anthu osiyanasiyana mawadzi kuno ku Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita ndipo mu video ya lero tikhala tikuunikira nkhani imeneyi. Tiyeni tikhale limodzi. Kalawe anapangapo za mayimbidwe m'mbuyomo ndipo iyeyo anatchukapo ndi nyimbo yakuti Dzuka Malawi komanso pakatipa wakhala akupanga ma video clip yake otchedwa rap news. Iyeyo wayankhulapo zokhuza ma awadi aku Malawi ponena kuti ma awadi aku Malawi ndi opanda ntchito, ndi afeki komanso ali useless, komanso iwowa alibe value ina iliyonse. Iyeyo wafotokoza nkhani ponena za awadi imene anayipeza mchaka cha 2022 mwachinyengo ndipo pamapeto ake anayikana. Kalawe akuti nthawi imeneyo ankakonda kuserewulana ndi mnyamata otchedwa Kelvin Silungwe pa social media. Kelvin Silungwe ndi uja amene ndi mmodzi mwa managers otchuka kwambiri ku Malawi, koma iyeyo anagwiraponso ntchito ndi Bushiri mbuyomo, anali mneneri wake mu nthawi imeneyo nkuti asanalembe ntchito a Obre kusakala. Ndipo akuti Kalawe ndi Kelvin pocheza pa social media moserewulana ankati Kelvin ndi manager wa Kalawe. Nthawiyo nkuti Kelvin anali asakupanga manage artist wina aliyense ndipo nayenso Kalawe anali asakutulusa nyimbo. Koma chifukwa chakuti anyamatawa ankapepesa pa social media ponena kuti uyu ndi manager wanga, uyu ndi artist wanga ndi zina zambirizo, ma organizer ama award anawapasa anyamatawa ma award a best manager komanso best artist. Ndipo kuti anyamatawa anaseka kwambiri ndipo anagwirizana kuti asakatenge ma awadiwo. Kalawe wafotokoza momveka bwino kuti choyamba kugwesa ma awards ndicho kuti criteria yake yosankhira anthu m'mawadzi amatengera popularism kapena kuti munthu uyu ndi otchuka motani, ndipo mwachidule amangotengera kutchuka kwa artist yo basi. Maorganizer ama award amafuna munthu obeba kuti atchukise award yawo, osati potengera luso kapena impact imene munthu wapanga mu nthawi yake kapena kuti mbuyo mwake mwa chaka chimenecho. Kalawe akuti mu 2023 ma artist ambiri anapangidwa nominate ma award odziwika bwino ku Malawi. Ma artist wo anakana kuti sapanga nawo za ma award chifukwa chake nchokuti Malawi palibe award yoti ukhonza kulandira ndi kumasangalala. Ma awards akumagulisidwa nthawi ina yake ndipo anthu oyenereka kuwina amaluza. Kalaweyu akuti anzathu aku South Africa ali ndi sama, ku Zambia kuli Kwacha Awards, ku Malawi mwezi omwe uno kuli UMP Awards, koma palibe amene ali nayo busy ndipo sinatchuke. Ndipo apa kwabwera ma award ena koma izi ndizopanda mchere kwenekwene. Iyeyo akutero Kalawe mukufotokoza kwake. Ma awards ambiri ma artist ochuluka amalandira koma iwowo kulibeko, kapena kuti amalandira ma awardiwo koma iwowo osapitawo kumwambo okalandira ma awardiwo. Uku kumakhala kulankhula mwachidule kuti sakulemekeza function imene ikuchitikayo. Taonapo mbuyo m'maiko anzathu anthu amatha ngotumiza munthu kukamulandira ma award akakhala kuti ali busy ndi zinthu zina zambiri. Koma tiyeni titenge ma awards ngati aku South Africa, ma awards ngati aku Zambia, ma awards ngati aku Tanzania. Amakhala ma awards aja kuti munthu ukalephera kutenga ndi kumadandaula ndi kulira ndi kuweka mlimba kuti chaka china uzalandire. Koma taonapo ku Malawi kuno kuti ngakhale oyimba ena atangolandira award siku losatira lakero ndi kulemba pa social media kuti kodi ndiye mwati award phindu lake ndi chani. Kalawe wapitiriza kufotokoza kuti zomangopereka zikomo kumati wawina award nzopanda zolozeka china chilichonse, ndipo izi ndizopoyira. Akuti mchaka cha 2017 ma artist anauzidwa kuti alandira ma 100,000 kwacha koma sizinatheke.
Kalawe akuti ku Malawi kukufunika ma awards amphamvu odalirika oti ma artist onse azipitako ngati Grammy ija, ma awards enieni okuti munthu sangagule, munthu sangapange zachinyengo kuti awapeze. Komanso kuphatikizapo pakufotokoza kwake, Kalawe walankhula kuti iyeyo ndi odabwa kwambiri kuti pali listi ya anthu ofuna kuvoteredwa pa ma awards amene atuluka, bwanji palibe dzina la Kalawe monga oyimba otchuka ku Malawi, bwanji palibe ma artist ena amene timawadziwa kuno ku Malawi. Ino mukuganiza motani? Komanso kuphatikizapo nkhani mukuimva motani? Ndakupasani mbuyo mu chisanzo china chake, chisanzo chimene Chemandoda anazalandirapo award ya Maso Awards nthawi imeneyo akungoyamba kumene mchaka chija chimenenso Raphael Sitima anawina awards imeneyi mu category ya ndakatulo. Kenaka patangodusa siku limodzi anachita posti funso lakuti kodi mmene talandira awardimo chosatira chake ndi chani? Kenaka anthu ochuluka anabweranso pa social media ndikufunsa mafunso ofanana ndi chomwecho. Kenaka chaka chosatira chake tinaona anthu ngati Chemandota, anthu ngati Gwamba, anthu ngati Temwa ndi anthu ochuluka akubwera poyera kuyankhula kuti iwo sakufuna ma awards. Zeze anazituluka kale kuti sakufunanso kuzachitidwa nominate ma awards ena aliwonse amene akuchitika ku Malawi. Funso ndikumafunsa funso lakuti ndi chifukwa chani oyimba akuzituluka, ndi chifukwa chani oyimba aku Malawi za ma award alibe nazo ntchito? Tiye ndilankhuleni chilungamo. Tikakhala enafe ngakhale tili ma social media influencers, zama awards sizitikhuza nkomwe ndipo tilibe nazo ntchito chifukwa award yayikulu imene wina aliyense amanyadilira ya ku YouTube yochokera mdziko la America tinayipeza. Koma ma award aku Malawi amene ndi award yakuti uyenda uchita kungongola transport kuti ukalandire award, kokalandira award kuja ukachitanso kuvutika ndi njala, ukakayilandira award yo ndikuyimbiranso abale ako kumudzi kuti akutumizire transport uzibwerera kumudzi kwanu, iweyo ungopita ndi chimtengo chimene achisema mwaukadaulo chokuti ukachike pa display anthu aziti ndi truth, ndi zinthu zopanda ntchito. Pali ma award ambiri, pali UMP award, dziko ma award, komanso pali Maso Awards ndi ma award ambiri amene amachitika ku Malawi. Ndi sitingayankhulenso ma awards amene amachitika mzigawo, koma nkhani ndikumati ma award athu azingotherapo kuti basi bola waima, bola wavoteredwa, bola watchuka. Well, tikakhala ife ndiye tilibe nazo ntchito nkomwe. Koma nkhani ndiyakuti inuyo mukuona bwanji, zimavuta pati ku nkhani yokhuza ma awards, kapena maganizo anu mukuganiza motani? Kodi amene amavoteredwa kuti awine ma awards amakhala di kuti awina ma award mwachilungamo, mokhulupirika, komanso moona mtima? Pali oyimba ambiri chaka chino monga Abitinajere mwachisanzo amene sali pa ma award ena alionse. Owayo ambiri sitingaonepo chachilendo, koma kwa iwo zawakhoza kuti bwanji even kunguchitidwa nominate komwe sizinatero. Pamene taonapo oyimba ena ambiri amene abwera posachedwapo mpano. Taona asikana amene akhala more controversial posachedwapa, asikana like Small Wife komanso kuphatikizapo nzake ucha Moraro the Rapper akuchitidwa vote, wina ngati best female artist, winayo ngati model of the year. Kodi funso ndikumati kodi kunkhani yokhuza ndi ma models ziku sikumakhalanso nkhani yokhuzana ndi kuti aone kuti kodi munthu uyo ma morals ake ndi otani? Well, no beef to Small Wife. Ndimve maganizo anu mu comment. Dzina langa ndine Sam Mapita. Tione mu video satirayi.